katuete osẽ porã hag̃ua chupekuéra itemakuéra, ha péicha avei romomba'eguasu hag̃ua nde réra hekoitépe. Oĩ heta hermano ndaikatúiva ko este día ou reunionhápe porque hasykatu térã heta circunstancia, no? Eipytyvõmína chupekuéra avei odisfruta hag̃ua pe reunión tanto Zoom rupive térã YouTube rupive. Gracias Jehová opa mba'e nde reme'ẽvare oréve, opyta ko día nde pópe ha ko reunión nde pópe, ha Jesús rérape romog̃uahẽta ore ñembo'e, ha heraitére ro'e ndéve, taupéicha. Ko árape ñahendúta heta informasión ñanepytyvõtava katuete. Ñahesa'ỹijóta mba'érepa David ohenói ra'e Jonatánpe che ermáno. Jahecháta mba'épa la diferencia upévape. Jahecháta avei pe informe del Cuerpo Gobernante, pe informe 3. Ohechaukáta ñandéve peteĩ información hi'oraitépe. Péro ñañepyrũ hag̃ua jahecháta peteĩ video. Jahecháta pe téma Tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ha ohechauka ñandéve peteĩ video. Jahechamína. Mba'érehepa oñeñe'ẽ Segundo de Samuélpe? Ymave Primero ha Segundo de Samuel ndojeseparái péicha, síno oho hese de un puku. Proféta Gad ha Natán okompleta rire Primero de Samuel, oskrivi va'ekue Segundo de Samuel kompletoite. Ko lívrope oñemombe'u la oikóva 37 áño aja, áño 1077 guive 1040 rupi peve antes de Cristo. Upe áñope ojeskrivipa. Segundo de Samuel oñepyrũ rréi Saúl omano riremi ha opa rréi David omano mboyvemi. Ko lívro omombe'upaite la David ojapo ha ohasa va'ekue, ha mba'éichapa oñeha'ã oservi ipy'aite guive Jehovápe. Capítulo únope oñeme'ẽ peteĩ notísia ivaietereíva Davídpe. Oñemombe'u chupe Saúl ha Jonatán omano hague gerrahápe. David ombyasyeterei ha ojapo peteĩ músika jahe'o hérava pe árko. Umi ótro kapítulo ikatu jadividi en dos párte. Kapítulo dos al cuatro omombe'u David ogovernárõ guare Judápe, ha kapítulo cinco al 24 katu ogovernárõ guare Israel kompletoite. Kapítulo dos he'i David oho hague Hebrónpe ha upépe oñenombra chupe ogoverna hag̃ua Judápe. Upe aja Abner, pe odirihi va'ekue Saúl ehérsito, onombra Is-Bósetpe, Saúl ra'y, ogoverna hag̃ua umi ótro trívure. Péro kapítulo tres al cuatro omombe'u ojejuka hague Abner ha Is-Bósetpe. Kapítulo cíncope katu pe puévlo onombráma Davídpe ogoverna hag̃ua Israel kompletoite. Upéi David oho oñorairõ umi jebuseo kóntrape ha ojagarra pe siuda isegúro porãva hérava Sion. Upe rire ha'e ova upépe ha oñembohéra pe lugár Siuda de David. Kapítulo seis he'i David oho hague ogueru Ñandejára árka Jerusalénpe. Kapítulo siétepe David he'i Natánpe omopu'ãseha peteĩ óga térã peteĩ témplo Jehovápe g̃uarã. Péro Jehová odesidi David ra'y oñenkargataha upe traváho porãitére. Péro ohayhueterei rupi Davídpe, Ñandejára opromete chupe irréino opytataha pára siémpre. Kapítulo ocho ha diez omombe'u David ogana hague umi amalequítape, umi moabítape, umi filistéope ha ótro enemígope. Kapítulo once omombe'u álgo ivaietereíva ojapo va'ekue David. Oñeno peteĩ kuña omendávandi hérava Bat-Seba. Upéi ha'e opyta hyeguasu ha David ojukauka gerrahápe Bat-Seba ménape hérava Urías. Kapítulo dócepe Jehová omondo proféta Natánpe okorrehi hag̃ua Davídpe. Avei oavisa chupe upe guive oĩtaha heta provléma hogapýpe ha Bat-Seba memby omanotaha. Kon el tiémpo David omenda Bat-Sébare ha ha'e opyta hyeguasu jey ha péicha onase Salomón. Capítulo 13 al 18-pe oñepyrũma umi provléma David rogapýpe. Ita'ýra Absalón oñeha'ã oipe'a chugui igoviérno, upémarõ David osẽmante Jerusaléngui okañy hag̃ua. Capítulo 18-pe, David soldadokuéra ogana Absalón ehérsitope ha Joab ojuka Absalónpe. Ndépa reikuaa, Segundo de Samuel ohechauka la Biblia nomokañyiha mba'eve. Omombe'u sin provléma umi omyakãva'ekue Israel jepe ojavy hague. Avei ñaaprende jahasa asýramo jepe japeka haguére, Jehová ñaneperdonataha ñañarrepentíramo ñande py'aite guive. Capítulo 23-pe David humildemente he'i, Jehová espíritu ojevale cherehe oñe'ẽ hag̃ua, ha'e ome'ẽ chéve iñe'ẽ amombe'u hag̃ua. Capítulo 24 he'i oĩ hague omboligáva Davídpe ojapo hag̃ua peteĩ censo. Jehová ipochyeterei upe haguére ha ombou peteĩ péste Israel tuichakuére. Upéi rréi David iñe'ẽrendu proféta Gádpe ha oho ojogua Arauna yvy, omopu'ã upépe peteĩ altár ha ojapo sakrifísio Jehovápe g̃uarã. Upémarõ Jehová odesidi opátamaha pe kastígo ou va'ekue Israélpe. Releévo Segundo de Samuel rehecháta mba'éichapa isinséro va'ekue umi proféta oskrivírõ guare Israel istória, mba'eichaitépa jasufri jajúramo japeka vai, ha mba'éichapa oñekumpli Jesucrístore la Jehová opromete va'ekue Davídpe. Jesucristo hína David ra'y ha pe Rréi Ñandejára Rréinope ogovernátava pára siémpre. Ajépa iporãite pe ko lívro de Segunda de Samuel, heta mba'e ñaaprendéta chugui. Péro primerorã jahechami pe primera mba'e ñaaprendétava. Jarrespeta va'erã umi orekóvape autorida. Mba'épa he'ise péva? Jahekamína chendive Segunda de Samuel, capítulo 1, versículo 17 ha 18. Upépe he'i, Upémarõ David oñepyrũ opurahéi peteĩ músika jahe'o Saúl ha Jonatán omano haguére. Ha'e he'i, Judá puévlo oaprende va'erã pe músika, pe purahéi hérava pe árko. Ko músika oĩ hína pe lívro héravape Jasar ha he'i kóicha. 23 ha 24 de Segunda de Samuel, de capítulo 1, versículo 23 ha 24 he'i péicha. Umi hénte ohayhu va'ekue Saúl ha Jonatánpe oikove aja entéro. Omanoite peve mokõivéva oĩ va'ekue oñondive. Umi ágila pya'e oveve, péro Saúl ha Jonatán pya'eve oveve, pya'eve va'ekue chuguikuéra. Umi león ipoderóso, péro ha'ekuéra imbareteve va'ekue chuguikuéra. Peẽ, kuñanguéra Israelgua, Pene rasẽkena Saúl rehe, ha'e ome'ẽ va'ekue peẽme ao pytã asy iporã ha overapáva orekóva adórno de óro. Pe'ã ha'e una umi fráse oipuru va'ekue David oskrivírõ guare ko músika, no? Mba'éguipa ha'e oiméne péicha raka'e? Jahechaháicha Jehová omoĩ va'ekue upe autorida Saúlpe upe moméntope. Ha Jonatán ita'ýra, no? Ha David orrespetaiterei va'ekue upe upe autorida oñeme'ẽva. Ha'e noimo'ãiete voi kuri ojapo hag̃ua álgo ja oñenombráramo jepe chupe. Ha'e oikuaa porã ke Jehová oelehíma chupe rreirã. Péro ha'e ndoaprovechái upéva. Ha'e orrespetaiterei pe Jehová odesidíva odirihi upe moméntope. Mba'épa ohechauka ñandéve? Ke ñande jajapo va'erã péicha avei. Ndajaikói va'erã ñaimo'ã jaipota peteĩ priviléhio pórke ñamandase. Aníkena oiko ñanderehe péicha. No, pórke jareko hague peteĩ priviléhio ñande tuichave. Aníkena ñapensa péicha. Ñapensákena David opensa haguéicha. Ha'e oreko va'ekue peteĩ priviléhio ijojaha'ỹva, péro upéicharamo jepe orrespeta pe autorida Jehová onombra va'ekue. Péro jahekamína pe ótro téxto, jahekamína peteĩ párte ñanembo'éva avei péva. Jahekami chendive segunda de Samuel capítulo 1, versículo 25 ha 26. Ha upépe he'i péicha, Israel, Emañamína mba'éichapa omano umi kuimba'e ipoderosoite va'ekue. Jonatán retekue opyta umi sérrore. Jonatán, che ermáno, añembyasyete ningo nderehe. Chéngo rohayhueterei, pe mborayhu nde ñande ñañandúva imbareteterei. Chéve g̃uarã iporãve va'ekue kuñanguéra mborayhúgui. Mba'épa ohechauka ñandéve ko'ã téxto che ermáno? Ñapensa porãramo, David ohayhueterei va'ekue Jonatánpe. Ha ñapensa porãramo, Jonatán tuichaiteve chugui. Más o menos ojekalkuláti diez a quince años de diferencia oreko hikuái, ha ikatu oĩ hetave avei. Ndahe'íri directamente, pero otira la idea. Mba'épa ohechauka ñandéve? Mba'érepa ohayhueterei va'ekue Jonatánpe David? Pórke Jonatán ohayhu Jehovápe. Jonatán iñe'ẽrendu va'ekue Jehovápe, orrespeta pe autorida Jehová onombra va'ekue. Ha Jonatán oikuaa va'ekue Davídpe oñeunhíma hague kómo rréi. Péro ne'ĩri kuri hi'óra, péro iguál de Jonatán orrespeta Davídpe. Hasta inklusíve oĩ voi omano hag̃uáicha ojapeligra David rehehápe, itúa kóntrape. Ha upeichavéramo jepe ohechauka hikuái pe mborayhu oguerekóva ojuehe. Peichagua amígo ojeipotaite. Ñañeha'ãkena ñande avei péicha ñane amigokuérandi. Mba'e, mokõi mba'e ñaaprende kóva ko rreuniónpe. Mba'éichapa jarrespeta va'erã umi autorida Jehová omoĩva ha mba'éichapa pe ñane amígope jarrespeta va'erã. Aníkena jafalla ñane amigokuérandi. Mba'éicha, jahecha, camino che peteĩ valor práctico. Mba'éichapa ikatu ohechauka, mba'éichapa ikatu ahechauka arrespetaha umi ansiánope? Jahecha haguéicha pe primera pártepe, Jehová omoĩ umi ansiánope. Así que ñande jarrespetáramo umi ansiánope, jarrespeta Jehovápe. Jarrespetáramo pe Jehová organisasiónpe, jarrespeta Jehovápe. Así que ñañeha'ãmbaitékena jajapo péicha. Jasegíkena David ehémplo, jarrespetákena Jehovápe. Mba'éichapa ikatu ahechauka ermanokuérape siémpre aĩtaha ijykerekuéra? Heta ñane ermáno ohasa asy heta mba'e rupive. Heta sirkunstánsia oĩ ko'ã tiémpope. Jasegíkena David ehémplo. Ha'e, ha, jasegíkena David ha Jonatán ehémplo. Ha'ekuéra ohasa asýramo jepe iñamígo oĩ upépe ijykére. Ha ñande ñañeha'ãkena jajapo lo mísmo. Ñane ermanokuéra ohasa asy heta mba'e rupi. Ñaimékena desidído ñaipytyvõtavo ñane ermanokuérape opa hendáicha. Jajapóramo péicha, jahechauka hína pe mborayhu Jehovágui oúva. Ha jajapóramo péicha, ñamomba'eguasu Jehovápe avei. Grásiasma nde peñatende haguére ko pártere. Ko'ág̃a jasegíta pe segundo pártepe. Péva ha'e pe óro ku'i oĩva la Bíbliape. Ha péva omosã'ỹijóta ñandéve ñane ermáno líder Espínola. Oro ku'i oĩva la Bíbliape, eh, jajuréta peteĩ lector, oleerarã ñandéve Segunda Samuel, capítulo 1, el versículo 26, ha umi okomentáta de forma eh, virtual o por Zoom, jajuréta chupekuéra, ikatúramo olevanta hag̃ua pe mano virtual, ifacilvéta chéve. Pe mávapa ikatu olee ñandéve Segunda Samuel, capítulo 1, el versículo 26. Hermana Jerónima. Che ermáno, ambyasyete ningo nderehe, chéngo rohayhueterei. Pe mborayhu ñande ñañandúva imbareteterei, chéve g̃uarã iporãve va'ekue kuñakuéra mborayhúgui. Aguyje. Pe porandu, Mba'érepa David ohenói ra'e Jonatánpe che ermáno? Eh, Mirna. David ha Jonatán ndaha'éi va'ekue oñoermáno, péro ojoayhu ha oñeha'ã ohupyty la mísma kósa, ha upévare David ohenói Jonatánpe che ermáno. Upeichaite, aguyje Mirna. Hermana Luisa. Claro, David ohayhueterei va'ekue Jonatánpe pórke ouni chupekuéra pe mborayhu oguerekóva Jehováre, ha upéva la iñimportanteterei va'ekue chupekuéra. Eso, upeichaite, aguyje. Hermano Gabriel Pisatelli. Upévare iñimportanteitereiha ñane, por ejemplo, irũnguéra ohayhu oservi avei Ñandejárape térã oreko la los mismos valores espirituales, personas espirituales. Aichagua amigo jatopáta ñane hermanokuéra apytépe. Eso, upéicha. Ha pe obra de consulta, pe libro Perspicacia, ohechauka ajépa pe palabra hermano ikatuha ojepuru heta hendáicha. Hasta inclusive umi persona iñañáva ikatúpa oje'e ojuehe ha'eha oñoermano. Hermana Mimi. Ndaikatúi, pórke he'i ke ojegueraha porã va'erã ojotrata hag̃uáicha iñermánoicha. Aguyje. Hermana Jerónima. Avei he'i ke ha'ekuéra oñekonsidera ko hermano ha jajépa la misma cosa ojapóva pe ivaírõ jepe la ojapóva he'i, así que oñekonsidera hikuái hermano hikuái. Eso, entonces, péicha ikatu ñantende mba'érepa ojerreferi ra'e David he'írõ guare Jonatán ha'eha iñermáno, ajépa. Porque ha'ekuéra oreko el mismo pensamiento, ha'ekuéra los dos omomba'eguasuse Jehová réra. Péicha rupi David ohenói chupe ha'eha iñermáno, ajépa. Ko'ág̃a, mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõta reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota nde predikasiónpe térã ambue mba'épe? Pe ñande lectura mba'e mba'eichagua oroku'i jatoparã. Hermana Kiara. Segunda de Samuel 2, 3 ha 4-pe, jahecha David imitãramo jepe Jehová ounhírõ guare chupe, oha'arõ va'erãha quince áño ikatu hag̃uáicha ogoverna Judá ha siete áñove ikatu hag̃uáicha ogoverna pe país kompletoite. Ha umi áño oha'arõ aja David ohasa asy heta inhustísia ha ohasa umi situasión ijetu'úva. Péro ha'e osegi oha'arõ ipasiénsia Jehovápe ha araka'eve ndojapói umi mba'e ichupe g̃uarã. Ko'ág̃a jahechaukava'erã avei pe actitud David oreko haguéicha, ñanepasiénsia ha ñandefiélve ko'ã tiémpope, pórke ñaime segúro Jehová ñanevendesitaha ojapo haguéicha David ndive. Upéicha, aguyje Kiara. Hermano Sergio. Sí, se gusta segunda Samuel, capítulo 2, versículo 1, ¿no? David oporandu Jehovápe algunas cosas, pero específicamente, ¿no? Le preguntó a Jehová, ¿qué hago? ¿A dónde voy? Dice, moõite piko aha va'erã. Entonces, ñande ya jajapo va'erã lo mismo, ¿no? Siempre jatoma mboyve peteĩ decisión, iñimportante, ¿no? Jajeruréramo Jehová guía, ¿no? Ha seguramente ha'e tañandeguía. Upéicha, aguyje hermano Sergio. Avei mi hermano comentasea de forma virtual, ñejuréta chupe omopu'ãmi hag̃ua ipo forma virtual, porque ndahechái chupekuéra. Bueno. Hermana Cristina. Sí. Capítulo 2, ohechauka Jehová ipacienciaiterei, no? Todo el capítulo, porque Jehová oaguanta va'ekue heta mba'e vai jey jey ojapo va'ekue ipueblo. Jehová okorrehírõ guare chupekuéra otra vez ojapo la vaíva. Eso, aguyje, hermana Cristina. Hermana Natalín Barrios. Ikatu ningo ifásil ñandéve ñanemba'eporã hag̃ua umi mba'e umi imba'eporã va'ekuéndi voi ñanendive térã umi persóna jaikuaávandi voi. Ha ikatu ñapensa ke peteĩ persóna nomereseiha ñanemba'eporã hendive. Upévare Segunda de Samuel 2:6 ñanepytyvõ ñapensa mba'éichapa Jehová ohecha umi hénte, no? Ha'e ohechauka imba'eporãitereiha enterove hénte oikóvandi ko yvy ape ári. Así ke ñande jaiko rangue jaiporavo mávapandi ñanemba'eporãta, ikuentave ñañeha'ã jasegi Jehová ehémplo ha siémpre ñanemba'eporã ñande rapichakuérandi káda día voi. Aguyje, hermana Barrios. Hermano Joel. Ha ko lectura-pe jahecha mba'eichaitépa David ohechauka ndocha'eiha pe injusticia-re. Péro ha'e siémpre oheja Jehová pópe omyatyrõ umi situasión. Pe capítulo, Segunda Samuel, capítulo 3, versículo 39 ipahápe, he'i ke aipota Jehová okastiga umi iñañávape ha tojerepa jey hesekuéra umi mba'e vai ojapo va'ekue. Ha ko'ág̃a avei ñande, ajépa ñanembohasa asy umi injusticia. Ha jaheja va'erã Jehová pópe, ajépa, ñande ha avei ñañe'ẽramo tapichakuéra tapichakuérandi territorio-pe o ñahenóivo, jaguereko en cuenta ko'ã mba'e, que pe justicia oguerúta Ñandejára añoite, péva ñanembopy'aguapýta ñande ha avei umi tapicha ñanerendúvape. Upéicha, ajépa. Buen punto. Aguyje avei, hermano. Bueno. Aguyjémante pechepytyvõ haguére ko parte. Aguyjémante, hermano líder, osẽ porãitei nde parte che hermano. Ko'ág̃a oleéta ñandéve pe lectura bíblica ñane hermano Ariel Portillo. Umi omoirũ va'ekue Saúlpe oñorairõ tódo el tiémpo David rogaygua ndive. Péro David goviérno imbareteve ohóvo, ha Saúl rogaygua katu operdeve ohóvo la ipodér. Oikórõ guare Hebrónpe, David oñepyrũ ifamília. Pe ita'ýra ypykue héra Amnón, isy hína Ahinoam Jezreelgua. Pe segundo héra Quileab, isy hína Abigail, pe opyta va'ekue viúda iména Nabal Carmelogua omano rire. Pe tercero katu héra Absalón, ha'e hína Maacá memby, ha'éva Talmái rajy, pe rréi de Guesur. Pe cuarto héra Adonías, Haguit memby, pe quinto katu héra Sefatías, Abital memby. Pe sexto héra Itream, isy hína David rembireko hérava Eglá. Ko'ã David ra'ykuéra onase va'ekue Hebrónpe. Upe tiémpope, Abner orekove ohóvo autoridad Saúl familiakuéra apytépe. Ha Saúl familiakuéra osegínte oñorairõ David familiakuéra ndive. Saúl oreko va'ekue ótro hembireko, hérava Rispá, ha itúa héra Ayá. Tiémpo rire Abner oñeno hendive. Upémarõ, Is-Bóset he'i Abnérpe, Mba'ére piko reñeno ra'e che túa rembireko ndive? Abner ipochyeterei Is-Bóset he'ívare ha okontesta chupe, Che piko peteĩ jagua arruinádo oĩva Judápe mba'e? Che siémpre ahechauka ahayhuetereiha nde túape, iñermanokuérape ha iñamigokuérape. Che núnka norotraisionái ha norontregáiva David pópe. Ha ko'ág̃a ejúta erreklama chéve añeno haguére peteĩ kuñándi. Ñandejára ojapo va'ekue peteĩ juramento Davídpe. Ha Ñandejára tachekastiga che ndajapóiramo mba'eve oñekumpli hag̃ua Jehová ohura va'ekue chupe. Oipe'ataha Saúl ha ifamiliakuéragui irréino ha ome'ẽtaha Davídpe. Ha'e ogovernáta Israel ha Judápe, Dan guive Beerseba peve. Upéi Is-Bóset nde'ivéintema mba'eve Abnérpe, pórke okyhyjeterei chugui. Upepete Abner omondo unos kuánto kuimba'e David rendápe ha he'ika chupe, Nde reikuaa che tuicha amandaha ko paíspe. Upévare, ejapo chendive peteĩ kompromíso ha che ajapóta oimeraẽ mba'e, Israel oñemoĩ hag̃ua nde favórpe. Upémarõ David he'ika chupe, Oĩ porã, ajapóta nendive la kompromíso, péro ajeruréta ndéve álgo, regueru va'erã chéve ko'ápe Micálpe, Saúl rajy. Ha ndereguerumo'ãirõ chupe, ani voi ni eju. Upéi David omondo mensahéro Is-Bóset rendápe ha he'ika chupe, Eme'ẽve chéve che rembireko Mical. Pórke amenda hag̃ua hese che agueru kuri pruéva ohechaukáva ajuka hague cien filistíope. Mical omenda jey kuri Paltiel rehe, ha'éva Lais ra'y, ha Is-Bóset he'i ojegueru hag̃ua Micálpe. Péro iména hasẽ ohóvo hapykuéri og̃uahẽ meve Bahurímpe. Upémarõ Abner he'i Paltiélpe, Eho jey nde rógape. Ha ha'e oho jey. Aguyjéma nde iporãiterei ne tema che hermano, osẽ porãiterei. Ha nde mba'apókuri pe lección 5-pe. Upépe, por ejemplo, he'i elee oĩhaichaite. Ñande ñaaprendéva ñañe'ẽva guarani ñande mitã guive, fácil ñandéve péva. Péro ñaaprendévo ijetu'uve japractica va'erã. Ha nde upeichaite rejapo, elee oĩhaichaite, pe pronunciación oñentende. Ha upéva he'ise ke ejeprepara porã ra'e. Así ke osẽ porãiterei che hermano ne tema. Gracias mande pe preparación ha epronuncia porã haguére umi frase. Ko'ág̃a jahasáta pe ótra pártepe, ñambo'e ha ñambo'e porãve hag̃ua. Pe primer téma, pe primera konversasión ojapóta ñandéve ñane ermána Sheila, Débora ndive. Hola, mba'éichapa eh, mba'éichapa nde karu eh, che réra ha'e Sheila, ha nde? Eh, iporã, che réra ha'e Débora. Ah, che momby'a, Débora. Ko este día roñomongeta hína peteĩ porandu, eh, peteĩ porandu eh, ha heta persona ojejapóva eh, Ñandejáragui. Pe jehasa asy, eh, ha'épa peteĩ castigo Ñandejáragui? Mba'épa nde repensa? Bueno, raẽvete amombe'use ndéve ke che aguerekóma che religión. Ha avei che apensa ke Ñandejára ndogueropu'akavéima, porque la gente heta mba'e ivaíva ojapo hína. Así que por eso eh, jahecha pe pandemia ha heta jehasa asy. Ah, antende, Débora, eh, heta persona eh, opensa ndéicha. Ha eh, mba'érepa reguahe repensa upéicha? Ha upéva ombo'e chéve che religión. Ah, gracias, mante eh, remombe'u haguére eh, pe regueroviáva. Ikatúramo ohechaukase ndéve eh, mba'épa he'i la Biblia kóvagui. Mira, en Santiago, capítulo 1, versículo 13, he'i, Oĩramo ohasa asýva, aníkena he'i, Ñandejára jeprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Débora, ko texto he'iháicha, ñandekastigápa Ñandejára mba'e vai rupive? Ha ko texto ohechauka ke nahániri. Iporãite, Débora, muy bien, es así, ¿no? Ñandejára ndaha'éi pe omboúva umi mba'e ivaíva. Pero entonces, máva káusarepa upe upéicharõ jahasa asy? Upéva hi'aite rohechauka ndéve pe visita oúva, te parece? Ha aikuaaseterei upéva, sí, roha'arõta. Oñentende porãiterei upéi tema pejapóva. La verdad que ha'e, paraguayeichite. Bueno, nde remba'apova'erã kuri pe lección 3-pe eipuru porã umi porandu. Ha reipuru rupi péicha mbeguekatu asy oñentende porã. Mba'e, mba'éichapa ikatu jajapo péva ñande? Ñanerenduse hag̃ua umi hénte ejapo va'erã umi porandu oipytyvõva umi nerendúvape oikuaaseve hag̃ua. Ha péicha ojapo ñane ermána. Ha péva oñentende. Che antende. Ha katuete peteĩ paraguayo ontendéramo el resto ontendéta nde avei porque osẽ natural upe upe tema rejapóva. Así que gracias mande pe pende esfuerzo-re, mokõivévape. Ko'ág̃a, pe otra parte, pe revisita ñane hermana Laura Luisa ndive. Ñahendumína. Mba'éichapa, Luisa? Iporãiterei ha nde? Avy'a upévare. Che aime porã avei. Pe ótro día ajapóta kuri ombohovái hag̃ua peteĩ porandu. Si, chemandu'a. Pe porandu iñimportantetereíva ymaite guivéma chepreokupáva. Ha'e hína upéva mba'érepa jasufri. Muy bien, Luis. Entonces, jahechamína mba'épa he'i la Biblia en Primera de Juan 5:19. Che aleéta. Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Bueno, Luisa, he'iháicha ko téxto, máva poguýpepa oĩ ko múndope? Ha pe he'iháicha ñandéve aña poguýpe, osea Satanás poguýpe. Si, ha'e ogovernáva ko múndope. Ko'ág̃a ñeme'ẽma en cuenta mba'érepa hetaite mba'e vai oiko ko múndope. Upeichaite, Luisa. Ha la Biblia avei ohechauka Satanás káusare oñepyrũ pe pekádo ha ñemano. Upéicharõ ndaha'éi Ñandejára káusare jasufri. Entonces, pe semana oúva ikatúpa rovisita ñakontesta hag̃ua ambue porandu. Sí, ikatu, roha'arõta. Bueno, la porandu he'i, Mba'éichapa oñeñandu Ñandejára jahecha ohecha jasufriha. Pero sabes, Luis, omyesakã porãve ko temas Ore roofrese peteĩ curso bíblico pe horario ha lugar okonvenienteve estudiante-pe guarã. Ha naderesarái hag̃ua ahechase ndéve peteĩ tarjeta de contacto que avei ohechauka ore sitio de internet jw.org. Reikese hag̃ua. Bueno, avy'aiterei porque ko'árupi ikatúta aike la ko sitio-pe porque si no la che chemandu'áta o nachemandu'amo'ãi. Así que agradece nde. Oĩma. Gracias mande mokõivévape avei upe tema porãitére. Nde remba'apova'erã kuri pe lección 20-pe, péva hína mba'éichapa ikatu mba'éichapa Emohu'ã porã umi mba'e eréva. A vése ñande ja'e jave peteĩ mba'e nañamoĩ porãiramo, nañamombe'úiramo pe ipahaite, noñentendeguasúi térã nopytái ñane akãme umi mba'e ja'eséva térã jaipotáva ontende upe tapicha. Nde rejapo porã pe trabajo. Mba'érepa? Porque eipuru umi mba'e iñimportante ere va'ekue ha emohu'ã hag̃ua nde parte. Ha upéi hasta inclusive reñe'ẽ hese chupe pe sitio-re. Ha péva katuete oiméne omomandu'áta pe nerendu va'ekuépe ha oikuaaséta, eh, pe sitio, aikéta katuete. Porque ha'e imandu'áta upe ere va'ekuére opakuetévo. Así que, gracias mante pe tema porãite pejapo va'ekuére. Mokõivévape, gracias mante. Ko'ág̃a jahasáta pe estudio bíblico. Péva ojapóta ñande ñane hermana Mayra eh, Kiara ndive. Bueno, Kiara, jaháta punto 5-pe he'íva. Jehová oipota nde ha'eha iñamígo. Jahecháta pe vidéo peteĩ kuñataĩ hérava Soten ohekava'ekue Ñandejárape ha jahecháta mba'éichapa oikuaa Ñandejára réra okambia hekove. Ñamañamína pe vidéo. Bueno, pe vidéo iporãiterei. Mba'épa repensa? Mba'éichapa oflui ko kuñataĩme oikuaávo Ñandejára réra? Katuete ha'e oñeme'ẽ en cuenta ha ikatu oentende oĩha peteĩ Ñandejára añeteguáva ha oñeinteresáva chupe, ha oikuaa opa mba'e ha'e oikova'ekuépe ha añetehápe ohekava'ekue chupe. Katuete iporãiterei, rehechaikuaápa heta jey peteĩ ermáno ovisita hague chupe ha ndojuguýiramo jepe chupe osegi ovisita chupe. Mba'épa ohechauka upéva? Noñentregái. Oho heta jey hembireko ndive jepe. Sin duda upe ohechauka Ñandejára ojuhuseha chupe. Exactamente, Kiara. Ko'ág̃a ñamopypukuvéta ko lectura rupive Santiago 4.8, parte A. Releese piko? Si, alee. He'i upépe. Peñomoag̃uíkena Ñandejárare, ha ha'e oñemoag̃uíta penderehe. Iporãiterei ningo relee. He'iháicha pe texto, mba'épa Jehová oipota rejapo? Sin duda oñemoag̃ui hese. Upéva ha'e pe ha'e oipotáva ñande ha'e hag̃ua iñamígo, he'iháicha pe título. Iporãiterei Kiara, ha reñemoag̃uisépa chupe? Totalmente. Ahecha hag̃ua mba'épa ohupyty ko mitãrusu Soténpe ha'e peteĩ mba'e totalmente maravilloso ha aexperimentase upéicha avei. Opavave jaexperimenta upéva, jaikuaa jave chupe, ñamanduha imborayhu, nde piko reimo'ã reikuaáramo chupe ha reipuru héra, ikatu nepytyvõ reñemoag̃ui hag̃ua chupe? Heẽ, definitivamente. Ñañepyrũvo peteĩ ñemongeta peteĩ tapicha ndive imbarete hag̃ua pe amista jaikuaava'erã upe tapicha réra. Ndaha'éiramo upéicha ojejapo peteĩ distancia ha noñeformái pe relación. Hesakãitépe iporãiterei, por ejemplo ñande jajotopárõ guare, pe mba'e raẽvete jajapóva va'ekue ha'e ñañeporandu ñande réra, iñimportante péva. Ko'ág̃a ñag̃uahẽ ko punto pahápe, oĩhápe porandu jajepy'amongeta hag̃ua heta tapicha oimo'ã oĩgue peteĩnte Ñandejára, taha'e ha'éva ha oñehenóiva oiporaha Jesús, Tupã, Karai o diferente opensáva, péro reguerovia piko Jehová ha'eha Ñandejára réra? Heẽ, la Biblia ndohejái ñandéve mba'eichagua dúda. Jahecha heta texto Ñandejára he'i porahápe kóva ha'eha héra, ndaiporiha ótro. Katuete he'e, ko'ág̃a mba'éichapa piko remosakãta ambue tapicha Ñandejára oipotaha jaipuru héra? Iñimportante upéva, nde káso pe colegio-pe. He'iháicha ndéve, oĩ heta texto oĩva la Bíbliape, jahecha osẽha mas de 7000 vése. Upévare oiméramo hetaiterei vése la Bíbliape. Upéva he'ise ojepuru va'erãha Jehová oipota ñandéve jaipuru, ndaupéichairamo ndaiporimo'ãi kuri. Iñimportanteterei ñañemandu'a ko'ã mba'ére. Reguerohory ndéve, Kiara, ikatu ohecha mbeguekatúpe reñemoag̃uiveha Jehováre. Mba'épa nde ere jasegíramo pe púnto oúva? Oĩma. Aguyjémante mokõivévape avei, tanto osẽ porãiterei upe estudio bíblico. Igusto voi péicha jahecha peteĩ estudio bíblico. Mba'érepa? Ndékuri emba'apo che hermana lección 19-pe, emog̃uahẽ umi nerendúva korasõme. Ha a vece ñande jajapokuévo peteĩ estudio, ndaha'éi fácil jajapo ñag̃uahẽ ñane estudiante korasõme. Mba'éguipa? Porque a vece jaipuru umi porandu térã Nontendeporãi upe pe ñanerendúva nontendeporãi mba'épa ja'ese chupe. Sin embargo, nde reñeha'ãmbaite rejapo péva. Eipytyvõ umi nerendúvape omomba'e ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. En este caso nde ere chupe, Péro mba'ére piko ojepuru va'erã Ñandejára réra? Mba'éreko Jehová ha'e Ñandejára réra? Péva ha'e pregúnta ñanepytyvõva ñag̃uahẽ hag̃ua ñande rapicha korasõme. Ha péicha rejapónte. Osẽ porãiterei eipytyvõ rupi umi nerendúvape oikuaa hag̃ua mba'épa jajapo va'erã térãpa mba'épa ojapo va'erã omomba'eguasu hag̃ua Jehovápe. Grásiama nde Kiara, Mayra ha Kiara avei eipytyvõ haguére chupe. Osẽ porãiterei pene temakuéra. Ko'ág̃a jahasáta pe ótra rreuniónpe. Jaiko kristiáno teéicha. Ha ko'ág̃a japurahéita pe kántiko número 107. Péva ha'e pe héra. Ñandejára ñanembo'e japorohayhu hag̃ua. Omopyenda Primera de Juan, capítulo 4, versículo 19. Umi téma ñanepytyvõva. Jahechamína pe informe 3, Cuerpo Gobernante oñe'ẽta ñandéve ko'ág̃a. Che ermanokuéra, avy'aiterei ame'ẽta haguére ko infórme. Oiméne enterove ñapensáiti hína pe Conmemoraciónre. Mba'éichapa Jehová ha Jesús ñanderayhueterei. Ha ko áñope igustoitereivéntema, pórke heta ñande apytépe ikatu kuri jaha en persóna ko rreuniónpe. Mba'éichapa reñeñandu rehendúrõ guare el primero de abril guive ikatutama hague ñañerreuni en persóna? Pe Cuerpo Gobernante ohechakuaa Jehová odirihi hague pe desisión. Ha impresionánte ningo, ojedesidi rire, en ménos de dos óra, pe anúnsio osẽma ñande sítiope. Katuete peẽ peñeñandúne avei he'iháicha umi ermáno ko videopegua. Avy'aiterei ikatu haguére ahecha che ermanokuérape Salónpe ha aañuã chupekuéra. Jehová oikuaa porãiterei la ñaikotevẽva. Igustoitereíntema ningo ñaime ko'ápe ha ahendu umi ermáno komentariokuéra. Ko este día japy'apy lénto kuri che ko'ẽvo, péro ko'ág̃a katu avy'aiterei aime haguére ko'ápe ermanokuérandi. Ñande ñañembyaty ko Salón del Réinope jaadora hag̃ua Jehovápe oñondivepa, ha upéva ningo iporãiterei. Ajépa igustoite jahecha jey ñane ermanokuéra rova hetaite tiémpo rire, taha'e jepe ra'e con tapabóca. Japurahéi oñondive, ñañembo'e oñondive, jaikuaa umi ipyahúvape, ko'ã mba'e ñanemokyre'ỹeterei. Peteĩ mitãkuña'i de siete áño he'i, Núnka natekotevẽi va'ekue peichaite peve che pasiénsia, aha'arõ ningo dos áño aha jey hag̃ua Salónpe. Ñande ikatu jeýma jaha pe Salón del Réinope, pórke heta lugárpe pe pandémia opavéma ohóvo. Avei hetave héntema oñevakuna ha oĩ heta tratamiénto médiko. Heta autorida ombovevyivéma umi rrestriksión. Ha heta párte ko múndope, umi hénte oñepyrũ jeýma oiko normalete. Mba'épa he'ise upéa? Ke ndopáiramo jepe pe vírus, ñaaprendémaha mba'éichapa jajekuida va'erã ani hag̃ua isarambi. Hi'ãitéma ko'ẽrõite jajapo hetave mba'e en persóna Jehová servísiope. Ko'ág̃a ñañe'ẽmíta ótra kósare. Pe situasión ojehasávare Rusia ha Ucrániape. Mba'éichapa oĩ ñane ermáno ha ermanakuéra ko'ã paíspe? Mba'épa ikatu jajapo ani hag̃ua jajepy'apyeterei ko'ã mba'ére? Katuete enterove jaagradese umi aktualisasión osẽva ko témare ñande sítiope. Ñane ermanokuéra oikóva Europa del Éstepe osegi opredika kyre'ỹ, osegírõ jepe pe pandémia ha pe gérra. Ajépa opoko ñanderehe iñehemplokuéra. Pe sukursál oĩva Ucrániape omba'apo jejopy ha oipytyvõ hetaiterei rrefuhiádope. Rorresivi infórme pe sukursálgui ke el 18 de abril peve, mas de 42 mil ñane ermanokuéra Ucrániape tekotevẽ kuri oheja hóga. Haimete 19 mil odesidi oho ótro paíspe. Ha rombyasyeterei romombe'úvo 32 ñane ermáno ha ermanakuéra omano hague. Ñanemondýi va'erãpa ko'ã mba'e? Ñanemandu'a va'erã mba'épa Jesús he'i va'ekue oikotaha umi ára pahápe, he'iháicha Mateo 24, 6. Pépe he'i, Peẽ pehendúta oikoha gérra heta henda rupi. Oĩ expérto bíblico he'íva ko téxto he'iseha oĩtaha gérra ag̃ui ha oĩtaha gérra umi lugár mombyryvehápe. Ótra traduksión bíblica he'i, Pehendúta pe gérra ryapu ag̃uiete ha pehendúta oikoha mombyry avei. Ha péa oiko hína ko'ág̃a. Algúno ñahendu pe gérra ryapu ag̃uiete ñandehegui, ha ótro katu ñahendu oikoha umi gérra mombyryve ñandehegui. Umi notísiape ojehechauka jepi umi te'õngue ha hénte huguypáva. Sapy'ánte ha'etéma voi ñaiméva pépe pe gérra mbytetépe. Ha ndaha'éi upévante, jahecha avei mba'éichapa oĩ anga upépe ñane ermanokuéra. Mba'éichapa eñeñandu? Ejepy'apy, ndepochy, errenega, ndepy'apererepa. Ñambyasy ningo ñane ermanokuéra osufri haguére. Sapy'ánte ikatu voi ñañeporandu mba'ére Jehová opermiti ko'ã mba'e. Normál ningo la péicha ñañeñandu. Péro ñañatende va'erã. Mba'épa he'ive ra'e Jesús? Mateo 24, 6 he'ive ñandéve, Péro ani peñemondýi, ko'ã mba'e oikova'erã voínte, upéicharõ jepe ndaha'emo'ãi gueteri pe fin. Ani peñemondýi. Ótra traduksión bíblica he'i ani pekyhyjégui napepensaporãvéi. Ha ótra Biblia he'i ani pejepy'apyeterei. Mba'épa ñanepytyvõta ani hag̃ua jajepy'apy? Jahecháta cuatro mba'e. Primero, ñanemandu'a'arã mba'ére Jehová opermiti umi ermanokuéra osufri pe gérra káusare. Ñapensami Job ehémplore. Job 1:10-pe, Satanás péicha ojeplagea Jehovápe. Nde ningo ha'ete voi remoĩva ijerére peteĩ murálla. Péicha rekuida hese, ifamiliakuérare ha opa mba'e orekóvare. Satanás oakusa Jóbpe ha entéro yvypórape jaserviha Jehovápe okonveni rupínte ñandéve. Jehová opermiti Job operdepaite la oreko'akue. Job osegi ifiél ha ohechauka Satanás ijapuha. Peichaite oiko avei ko'ág̃a. Algúno ñane ermanokuéra operdepaite la orekomíva. Hogakuéra, itraváho, ikosakuéra mimi, ihentekuéra ohayhúva pe gérra káusare. Péro ñane ermanokuéra osegi ifiél ohasáramo jepe ko'ã mba'e ijetu'úva pe gérra káusare. Péicha ojurumboty Satanáspe ha odefende Jehová goviérno. Segundo, ani ñapensa ndajahasamo'ãiha situasión ijetu'úva. Ñanemandu'a Jesús omano riremi, Esteban ha Santiágope ojejuka avei. Umi kristianokuéra osẽ Jerusaléngui ha operdepaite ikosakuéra mimi. Ha 1914 guive oiko avei ko'ãichagua provléma. Péro algúno ñande apytépe núnka ndajahecháiva ñande resatee rupi mba'éichapa ñanembosufri umi gérra. Upéicharõ jepe, heta ñane ermanokuéra si tekotevẽ kuri oaguanta umi gérra ha heta violénsia. Ha heta lugárpe umi ermáno ohasa hína ko'ag̃aite umi mba'ére. Péro ñanemokyre'ỹeterei jahechávo heta osegiha ifiél ha vy'ápe oaguanta ko'ã mba'e ijetu'uetéva. Avei, jahechávo oikoha entéro ko'ã mba'e, ohechauka porã Jehová ko'ẽrõitéma ointervenitaha ha ohunditaha entéro mba'e vai ojejapóva ko múndo añáme. Peteĩ ermáno he'i lo siguiénte, Umi disípulo oporandu umi ára paháre ndaha'éi oikuaaségui araka'épa ivaivéta la situasión, síno oikuaaségui araka'épa oñesolusionáta, araka'épa opáta umi provléma. Tercero, ani ñanderesarái kóva ha'eha peteĩ oportunida jahechauka hag̃ua jajeroviaha Jehováre. Péa chemomandu'a la oiko va'ekuére peteĩ matrimóniore Japónpe, operdepaite hikuái la orekóva peteĩ inundasiónpe. Ha'ekuéra he'i, Ore ningo roimo'ã kuri rojeroviaha Jehováre. Péro ko'ág̃a añetehápe rontende mba'épa he'ise upéva. Ha peteĩ misionéro omombe'u haguéicha, Mba'eve ndaikatuvéi ove ejapo ne provlemakuéragui, upépe ehecha porãve Jehová ajúda. Oiméne ñanemandu'a la he'ívare Isaías capítulo 30, versículo 15. Upépe he'i, Tuicha penembaretevéta pepytáramo py'aguapýpente ha pejerovia. Peichaite ningo, ñandepy'aguapýnte'arã ha jajerovia Jehováre. Ni michĩmínte voíngo ndajadudái, Jehová oikuaa porã ñane ermanokuéra ohasáva ha okuida hesekuéra. Péicha voi he'i ñane téxto del áño 2022 pegua, oĩva Salmo 34, diez-pe. Umi oñeha'ãvape oñemoag̃ui Jehováre ndofaltamo'ãi mba'evete. Ikatu ñakompara upéva ñañangareko jave peteĩ persóna jahayhúvare. Jahecha jave osufri pe persóna jahayhuetéva, ekapade voi ñande ñaime ilugárpe, ha ikatu voi ijetu'uve hína ñandéve g̃uarã de ke chupe g̃uarã. Mba'ére ja'e upéva? Pórke ñande voi jahasa asy jave ha jajerovia Jehováre, ha'e ome'ẽ ñandéve pe py'aguapy yvypóra ndaikatúiva ontende. Péro jahecha jave osufriha pe jahayhúva, ijetu'ueterei. Pórke ñañepyrũma ñapensaiterei ha ñañeimahináma katu umi provléma ikatúva hína oñepresenta. Mba'épepa ñag̃uahẽse? Ñapensa jave ñane ermanokuéra ohasávare pe gérra káusare Europa del Éstepe, jajogua hína pe persóna okuidávare pe ohayhúvape. Ha upéva idiferénte pórke ndaha'éi hína ñande la jahasáva. Péro Jehová ome'ẽ chupekuéra ijespíritu sánto asegún la oikotevẽva ohóvo hikuái. Ha ndajadudái ni michĩmi Jehová ome'ẽha hína ñane ermanokuéra Europa del Esteguápe hústo umi mba'e oikotevẽva. Ani ñanderesarái upévagui, péicha ndajejepy'apyrasamo'ãi. Mba'épa hína pe cuarto púnto? Ani ñañentremete ko múndore. Ani ñanderesarái heta notísia ojepreparaha omoldea hag̃ua ñapensa lája, jaapoja hag̃uáicha peteĩ ládo. Mba'éichapa ñarreaksiona ñahendu jave peichagua notísia? Ñañatendéke ñane korasõre ha la ñapensávare, ani ñanderesarái Ñandejára Rréino ohundietétaha ko'ã goviernokuéra. Jaikuaa ko'ã goviérno ndoguerumo'ãiha py'aguapy ni segurida teete. Ñandejára Rréino añoite ojapóta upéva. Upévare ñande py'aite guive ñande jaapoja upe goviérno. Mba'épa umi cuatro kósa ñanepytyvõtava ani hag̃ua jajepy'apyeterei la oikóvare Europa del Éstepe? Ñanemandu'a mba'érepa Jehová opermiti oĩ umi gérra. Ani ñapensa ndajahasamo'ãiha situasión ijetu'úva, jahechauka jajeroviaha Jehováre ha ani ñañentremete ko múndore. Mba'épa oipytyvõ algúno ermánope ani hag̃ua ojepy'apyeterei ohendu jave oikoha umi gérra? Jahechamína pe siguiénte vidéope. Ahendúrõ guare pe notísiape oikoha peteĩ bombardeo, chemoñeñandu vaieterei. Ndaikuaáingo kuri mba'épa ikatu ajapo aipytyvõ hag̃ua umi héntepe. Umi notísia oñe'ẽva umi gérrare pya'eterei nemoñeñandu vai, ha ensegídama voi ndepy'apy mba'épa ikatu oiko. Umi mba'e oafektaiterei voi la repensáva ha ijetu'u ani hag̃ua eñe'ẽ vai peteĩ goviérnore. Che família ningo oiko Ucrániape, upévare oñepyrũrõ guare la gérra ajepy'apyeterei hesekuéra. Ahenói chupekuéra tódo los día, aikuaa hag̃ua mba'éichapa oĩ hikuái. La ha'ekuéra omombe'úva chéve chemoñeñanduvaieterei ha upévare ndaikatúi apensa porã la situasiónre. Ambyasyeterei umi ermáno oheja va'ekuépe hóga ha ogueraha va'ekue ifamiliakueramimi hendivekuéra ojesalva hag̃ua. La Biblia tuichaiterei chepytyvõ chéve. Alee apu'ãvo de diakue ha añeno mboyve. Upéva la chepytyvõva ani hag̃ua apensa umi mba'e vai ikatúvare oiko. Ha iñimportanteveha, aleévo la Biblia ha'ete ku Jehová voi oñe'ẽva chéve. Ha upéva chepytyvõ añetrankilisa hag̃ua. Añeha'ã ajepy'amongeta mba'éichapa Jehová oipytyvõ isiervokuérape yma. Avei añeimahina oñekumplívo Salmo 46, 9. He'ihápe ndaiporimo'ãveimaha ni peteĩ gérra ko yvy ape ári. Ko téysto omombareteterei che jerovia, pórke aikuaa ko'ẽrõitéma Jehová ohunditaha umi gérra ha jaikotaha py'aguapýpe. Añembo'e jepi algúno ermánore en espesífiko, péicha aikuaa mba'éichapa ikatu aipytyvõ porãve chupe. Añeha'ãmbaite ani hag̃ua ahecha térã aleeterei umi notísia oñe'ẽva umi gérrare. Ahechakuaa ke umi notísia oĩva JW-pe, umíva la chepytyvõtava. Upépe oñeñe'ẽ la ohasávare heta ermáno ha ermána diferénte paisgua, ndaha'éi Ucrania ha Rúsiapente. Iñehemplokuéra chemombarete ha chemokyre'ỹ asegi hag̃ua avei chefiél che. Oĩ heta mba'e chekonvenséva Ñandejára Rréinomante ha'eha la solusión. Primeroite voi ojekuaa mba'eichaitépa idiferénte Jehová puévlo ha umi hénte ndoadoráiva chupe. Jehová puévlope ndaipóri omboykéva hapichápe o iñinhústova. Ñande jajoayhu ñande py'aite guive. Taha'e ha'éva ñande país o ñande kultúra. Ha upéva iporãiterei jahecha, ko'ýte ko'ág̃a. Aikuaa porã Jehová osolusionasetreímaha entéro provléma okreáva umi goviérno, ha ojapotaha upéva Irréino rupive. Jehová Rréino añoite ikatu osolusiona opaichagua provléma oĩva ko múndope. Ha ajerovia che py'aite guive katuete oikotaha upéva. Ko'ẽrõitéma Ñandejára ogovernáta ko yvy, ha upépe hasypeve jaikóta py'aguapýpe. Ehechakuaápa mba'épa la oipytyvõva ko'ã ermánope? Ha'ekuéra oñekonsentra Ñandejára Rréinore. Ndoikói omañaiterei umi notísia vai oikóvare, ojepy'amongeta mba'éichapa Jehová oipytyvõ isiervokuérape yma. Oñembo'e meme ha oñeimahina oñekumplívo pe promésa he'íva ndaiporimo'ãveimaha gérra ha jaikotaha py'aguapýpe. Ñandéve avei ou porãta avei jajapóramo péicha. Jehová oikuaa ñande ñaikotevẽha umi kósa materiál, péro oikuaa avei sapy'ánte ñañeñandu vaiha. Upéicha rupi, pe rrevísta Pepáyke ogueru peteĩ téma iporãitereíva. Ko múndo ivaíramo jepe ikatu ñaaguanta vy'ápe. Ha upépe ohechauka mba'éichapa ikatu jakuida ñande salúre, ñande plátare, umi jahayhúvare ha ñapensávare. Avei, káda artíkulo oreko konsého ikatúva ñanepytyvõ. Ã la tembi'u hi'oraitépe hína. Europa del Éstepe ningo ijetu'ueterei la situasión ko'ág̃a, péro ñanemokyre'ỹ jaikuaávo mba'éichapa ñane ermanokuéra oĩva ijerére imba'eporãiterei. Hetaiterei oĩ oofreséva hóga umi ermáno opyta hag̃ua upépe. Oĩ avei oipytyvõva pe Comité de Socórrope. Por ehémplo oĩ oipytyvõva umi og̃uahẽvape hína pe frontérape, umi oĩvape pe lugár de rrefúhiope, osino oraha chupekuéra tembi'u ha umi mba'e oikotevẽva. Hungría, Moldavia, Polonia, Rumania, Eslovaquia ha hetave país oĩva ag̃ui Ucrániagui, omba'apo jejopy hína oipytyvõ hag̃ua umi ermáno oĩvape iterritóriope. Ha oñepytyvõ avei umi ermáno rrefuhiádope otopa hag̃ua itravahorã ha hogarãmi. Peimékena segúro che ermanokuéra, enterovetéva rosegitaha roñembo'e penderehe. Jahecháma haguéicha, ndovaléi ñañemondýi ñahendu jave oikoha gérra heta henda rupi. Upéva rangue, jajeroviákena ñande py'aite guive Jehová osegitaha okuida ijovechamimíre. Testigo de Jehová Central Mundial guive, Kóa ha'e JW Broadcasting. Ajépa hi'oraitépe kua ko información ko video ohechauka mba'éichapa Jehová organización oĩ tenondete hína opa mba'épe. Ko'ág̃a opytáta ñane hermano jahesa'ỹijóta pe estudio bíblico congregación pegua, ñane hermano Sergio opytáta ohesa'ỹijo hag̃ua ñandéve. Muy bien, hermanos cuera. Árape entonces ñahesa'ỹijóta oñondive. La lección número 4, ñande libro, Jaikóta vy'ápe para siempre. Ko lección hérava Mávapa Ñandejára tee, ¿no? Ko punto realmente ideprovecho ñandéve ha avei ikatu ñaipytyvõ la gente-pe, ¿no? Ko artículo rupive. Por ejemplo, ñane estudiante-kuéra. Péicha momokyre'ỹ che hermano-kuéra, ¿no? Pe, pekomenta hag̃ua umíva umi ñaiméva ápe, ha oĩ avei conectado Zoom rupive, así que también pedimos que sea más fácil poner la, la manito virtual. Bueno, así que primeramente, eh, jajeruréta ñane hermano Joel Barrio, ikatúpa relee Joel, eh, la introducción, bueno, en realidad todos los primeros tres parafitos. Ymaite guive la hénte oadora opaichagua dióspe. Upéicharõ jepe, la Biblia he'i oĩha peteĩ Dios tuichavéva entéro umi ótro diósgui. Mávapa hína upéva? Ha mba'érepa tuichave entéro umi ótro diósgui? Ko leksiónpe ñaaprendéta Ñandejára oipotaitereiha nde reikuaa chupe. Mba'éichapa héra Ñandejára ha mba'érepa ikatu ñaime segúro ha'e oipotaha jaikuaa héra? La Bíbliape Ñandejára omombe'u ñandéve mba'éichapa héra. Ha'e voi he'i, Che hína Jehová, péicha che réra. Según heta expérto, pe téra hebreo ojetradusíva Jehová he'ise hína ha'e ojapo upe oipotáva oiko. Ha Jehová oipotaiterei nde reikuaa héra. Mba'érepa ikatu ñaime segúro upévagui? Bueno, la Bíbliape ningo pe téra Jehová oaparese voi mas de 7000 vése ha pe Dios verdadéro añoite ikatu oiporu upe téra. Ha'e hína Ñandejára tee ko yvy ape ári ha amo yvágape avei. Mba'e mba'épa omombe'u ñandéve la Biblia Jehovágui? Umi hénte omomba'eguasúramo jepe opaichagua Dióspe, la Biblia oexplika Jehová añoite ha'eha Ñandejára tee. Péro, mba'érepa he'i upéva? Jahechamína, Jehová ningo ha'e pe persóna orekóva hetave autorida ko univérsope. Upévare, hese añoite ikatu oje'e ha'eha Ñandejára ndaijojaháiva ko yvy ape ári. Avei, ha'e hína Ñandejára Todopoderóso. Upéva he'ise orekoha podér ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e. Ha'e hína pe Kreadór, pórke ojapo va'ekue entéro mba'e oexistíva pe univérsope ha ko yvy ape ári. Añetehápe ningo Jehová ndaijojahái, pórke ha'e añoite hína pe persóna siémpre voi oexistíva ha oexistítava pára siémpre. Iporãiterei aguyjevete Joel, chepytyvõ haguére nde lectura-re. Entonces, hermano, iñimportante he'iháicha pe introducción, verdad? Jaikuaa upéva. Realmente, ¿no? Porque la gente oadora opaichagua Diospe. Entonces, ikatu ñaipytyvõ la gente, ¿no? Así que ko lección rupive, ese es el objetivo para nosotros. Pero jajapo mboyve la primer porandu, jahekami la he'íva Isaías 45, versículo 5 ha versículo 8. Mávapa oleese ko texto, Isaías capítulo 42. Vamos a aprovechar, tenemos la mano de Juanita. Todavía no te estamos escuchando, Juani. No sé. A ver, de vuelta, ¿lo podrías leer, Juana? ¿Escuchan? Sí. ¿Ahora sí? Bueno, péicha he'i, Jehová hína pe Dios verdadero, ha'e ojapo va'ekue yvága. Ñandejára tuichaitéva oipyso pe yvága. Ha'e ojapo ko yvy ha ojapo avei opa mba'e oprodusíva ko yvy. Ha'e ome'ẽ umi héntepe pe áire orrespira hag̃ua ha ome'ẽ entérope hekove oikove hag̃ua. Ha ha'e he'i péicha. ¿Me pudo escuchar? Sí, versículo 8. A ver, cuente. Ah, perdón, sí. Bueno, ahí va el 8. Ojalá la tecnología este día. Ahí va el 8. Bueno. Che hína Jehová, péicha che réra. Che napermitimo'ãi oñemomba'eguasu ótrope. Ndahejamo'ãi umi ta'angakuéra orresivi la chéve okorrespondéva. Ahí está, pues sí, te hago de lectura, Juanita. Entonces, la porandu ha'e, mba'éichapa héra Ñandejára? Ha mba'érepa ikatu ñaime seguro ha'e oipotaha jaikuaa héra? Hermana Mimi, por favor. Bueno, jahecha haguéicha que Ñandejára omombe'u ñandéve, no? Ha he'iháicha Isaías 42, 5 ha 8-pe, ha'e voi ha'e voi oipota que jaikuaa héra, no? Ha según ko experto, térã hebreo ojetraduci Jehová he'i hína, ha'e ojapo oipotáva oiko, ha Jehová ndoipotáiri nde reikuaa héra. O sea, Jehová oipota que ñande jaikuaa héra. Upeichaite, ¿no? Hay otra prueba, veis, ¿no? Hermana Luisa, por favor. Iñimportanteterei pe Jehová réra ha ñande jahecha mba'éichapa pe texto rupive la Jehová icelosoiterei pe hérare ha oadverti que ha'e ndohejamo'ãiha la otro imagen esculpida o cualquier ñai'ũ ojeadora, que chupearã ha'e de peteĩ devoción exclusiva ha'e la ojeruréva ñandehegui. Ah, sí, aguyje, Luisa, de comentario. Hermana Jerónima. Y sí, oichaka otro forma ha'e la ha'eha hína peteĩ Dios todopoderoso, ajépa porque pe 5-pe kuri jahechakuaa que he'iha ha'e que ojapo va'ekue pe yvága ha pe yvy. Inclusive he'i avei que omoĩha yvytu entero ñandéve ikatu hag̃uáicha javivi. Así que upéicha oichaka ha'e ipoderosoha ha ha'e peteĩ Dios verdaderoha. Aguyje, por en el comentario, ¿no? Ja, 7000 veces, ¿no? Como aparece Jehová Jera, ¿verdad? Jehová Rera, ¿verdad? Segunda porandu, también, ¿no? Jajapo la porandu, primeramente, jahechamína Salmo, capítulo 83, versículo 18. Mávapa oleese texto. Mirna. Péicha umi hénte oikuaáta nde nderérava Jehová, nde añoite hína ha'eha Ñandejára ndaijojaháiva ko yvy ape ári. Iporãiterei. Gracias, Mirna, de lectura. Entonces, la porandu ha'e mba'e mba'épa omombe'u ñandéve la Biblia Jehovágui. Por ejemplo, ko texto omombe'u peteĩ mba'e, ¿no? O algunas cosas. Hermana Cris. Sí, la Biblia he'i que Jehová añoite ha'eha pe Ñandejára tee. Ha'e ha'e ñande apohare. Upévare Jehová oreko autoridad absoluta. Ha pe universo oĩ Jehová poguýpe. Upeichaite, aguyje de comentario, Cristina. Hermana Laura. Sí. Avei Apocalipsis, avei Apocalipsis he'i ke Ñandejára Todopoderoso, upéva he'ise orekoha podér ojapo hag̃ua oimeraẽ mba'e. Ha'e hína pe Kreadór, pórke ojapo va'ekue entéro mba'e oexistíva pe univérsope ha ko yvy ape ári. Upeichaite, aguyje avei. Así que, líder. Sí, ha avei Salmo 92, ohechauka ke Ñandejára oexisti va'ekue ajépa ymaite guive ha para siempre. Sin embargo, umi otro dios, ajépa ñande ser humano, o sea que ser humano ndojapo ha oadora chupe. O sea que alguno, por ejemplo, Faraón ha oñeconsidera va'ekue, pero sin embargo Jehová siempre oexisti. Upévare idiferente ajépa ha ojehechaukaháicha, ha'e ojapo opa mba'e. Ha oreko poder, ha upévare ha'e nopermitimo'ãi ajépa ojepuru héra. Upeichaite, no? Así que, péicha, bueno, ñambohovái kuri ko'ã mokõi porandu, no? Pero la Biblia omombe'u ñandéve otras cosas, no? Jehovágui. Ja, jahasáta ko'ág̃a pe punto 3, ¿sí? Ko sección, bueno, jahecha, por ejemplo, mba'épa hína la diferencia, ¿no? Porque Ñandejára réra tee ha umi título ha'e orekóvagui. Avei jahecháta, por ejemplo, mba'érepa Ñandejára oipota jaikuaa héra ha jaipuru héra. Ha mba'éichapa oikuaauka ñandéve upéva, ¿no? Biblia rupive. Así que, primeramente, entonces, ñañepyrũ upe punto 3, jahechami pe siguiente video, oreko heta título, pero peteĩnte la héra tee. Ha upéi jahecha'ỹijo ko video. Túva térã arquitecto, péro peteĩnte la héra. Upéicha avei Ñandejára oreko heta título, Todopoderoso, Creador térã Señor. Péro peteĩnte la héra ha upéva odiferensia chupe umi ótro diósgui. Ha upéva upe téra hína Jehová. Aguyje. Ñañeimaginaba ahora pe primera partecita, ¿no? Del video. Pero bueno, quizás ya, ya lo conozcamos, ¿no? Entonces, la porandu dice, mba'épepa idiferente peteĩ título, por ejemplo, Señor, peteĩ persona réragui. ¿Oipa alguna diferencia? Gladys, por favor. Zoom rupive. Ha oĩ la diferencia, porque ñandeichagua jaguereko peteĩ título, peteĩ ejemplo, no? Jaguereko peteĩ título universitario, térã arquitecto, pero jaguereko peteĩ, peteĩnte la ñande, un solo nombre, ¿no? Y en este caso el único es, el, es Jehová. Tiene un montón de títulos, es creador, es todopoderoso, pero su nombre es Jehová, y él quiere que lo llamemos así, Jehová. Upeichaite, Gladys, aguyje ne comentario porãite. Jarepasamína, mba'épa he'i Salmos, hermano, ¿verdad? Salmos capítulo 136, umi versículo 1 guive 3 peve. Mávapa oleese ko texto? Hermana Fidelina, por favor. Eagradece Jehová, Jehovápe pórke ha'e ivuenoiterei. Ha'e siémpre oporohayhutereíta. Peagradese Ñandejára tuichavévape entéro umi ótro diósgui. Ha'e siémpre oporohayhutereíta. Ñandejára hína pe governánte omandáva entéro governántegui. Ha'e siémpre oporohayhutereíta. Aguyje nde lectura, Fidelina. Entonces, oĩ peteĩ porandu, ¿no? Mávapa hína pe Ñandejára tuichavéva entéro umi ótro diósgui ha pe governánte omandavéva entéro governántegui? Eh, Mirna. Upéva hína Jehová ha ápe he'iháicha ñandéve he'i ke jaagradece va'erã chupe siémpre upévare, pórke ha'e iguéno haguére ñanendive. Upeichaite, no? Ojerresalta ko'ã cualidad ha'e orekóva, verdad? Iñimportanteterei. Bueno, upéicha eh, jahasa ko'ág̃a pe punto 4, no? Pe otra sección, no? Jehová oipota jaikuaa ha jaipuru héra. Pero jahechamína primeramente pe video mba'éichapa héra Ñandejára. Mba'éichapa héra Ñandejára? La Bíbliape oñeñe'ẽ heta diósre ha oñemoĩ herakuéra. Por ehémplo, he'i umi país oĩva Israel ypýpe oadora hague Astoret, Baal ha Mólekpe. Ha síglo primérope katu heta hénte oadora va'ekue Ártemis, Hermes ha Zéuspe. La Bíbliape oĩmbaite ko'ã dios réra. Peteĩ pártepe ningo he'i voi oĩha heta dios. Péro umi manuskríto yma guarépe oñemensiona avei ótro dióspe, ha héra oĩ va'ekue hetaiterei hendápe. Rehekáramo oimeraẽ Bíbliape, retopáta entéro umi dios oñemensiona va'ekue réra. Péro sa'ieterei oĩ umi Biblia orekóva ko Dios réra, oñeñe'ẽramo jepe hese hetaiterei vése. Umi manuscrito itujavévape jatopáta 7000 vése rupi voi ko téra. Máva réra piko la ojevorra va'ekue ha ojepe'aite voi heta Bíbliagui? Pe primera párte oĩva la Bíbliape, oñehenóiva avei Antiguo Testamento, ojeskrivi va'ekue idióma evréo ha araméope. Evréope, Ñandejára réra ojeskrivi ypy va'ekue cuatro létrapente, ndorekói va'ekue ni peteĩ vokál. Ha ojelee de derécha a iskiérda. Ko'ã cuatro létra ha'e hína YHWH. Ndojekuaaporãiramo jepe mba'éichapa oñepronunsia ra'e yma umi cuatro létra, umíva orrepresenta hína Ñandejára réra hetaiterei manuscrito itujavévape. Ha ndaha'éi umi manuscrítope añónte oĩva upe téra. Guaraníme upe téra ojetradusi jepi Jehová térã Yahvé. Oĩ heta Biblia omoĩmimíva Ñandejára réra Salmo 83, 18-pe, ha ótro téxtope avei. Péro pe Traducción del Nuevo Mundo de las Santas Escrituras omoĩ upe téra oĩ hagueichaite umi manuscrito originálpe. Ñandejára ningo oñenkarga héra opyta hag̃ua la Bíbliape 7000 vése rupi voi. Upéva he'ise oipotaha jaikuaa ha jaipuru upe téra. Ñandejára ome'ẽ va'ekue umi israelítape iléi Moisés rupive, ha upépe peteĩ pártepe he'i, Ehendúke Israel, Jehová ha'e Ñandejára ha Jehová peteĩnte hína. Tiémpo rire, Jesús osita jey ko téxto. Upéicharõ ja'ekuaa ha'e oikuaa ha oipuru hague avei Ñandejára réra. Ha omano mboyvemi oñembo'e va'ekue Ñandejárape ha he'i chupe, Che aikuaauka chupekuéra nde réra. Muy bien, entonces jahecha rire ko video, ikatu jajapo la porandu, no? Eh, mba'érepa ikatu ja'e Jehová oipotaha umi hénte oikuaa héra? Mba'érepa ñaime convencido upévagui, no? Eh, Sabrina. Sí, ikatu ja'e que sí, porque tanto escrituras griegas como escrituras hebreas oĩ más de 7000 veces Ñandejára réra. Upéicharõ Jehová iñe'ẽ rupive oikuaauka ñandéve, no? Mba'éicha héra ha jahecha mba'éicha ha'e voi oñenkarga opyta iñe'ẽme ko térã iñimportantetereíva jaipuru hag̃ua. Upeichaite, ¿no? Con todo el esfuerzo que se hizo hasta de quitarlo, ¿no? Pero está en nuestra, está en la traducción, ¿no? Así que es importante. Bueno, ko'ã mba'e ojeresalta, según la he'íva Romanos 10:13, katu jaheka ko texto, che hermano-kuéra. Mávapa oleese? Romanos 10:13. Tenemos en Zoom Lisette Díaz, ¿puede ser? Ruiz Díaz. Sí, gracias. Dice, Entéro ojeroviáva Jehová rérare ojesalváta. Upeichaite, aguyje nde lectura, ha reime conectada avei, ¿no? Entonces, oĩ algunas porandu, ¿no? Pero podemos hacer la primera, ¿no? Mba'érepa iñimportante jaipuru Ñandejára réra Jehová? Hermana Mimi, por favor. Porque he'iháicha pe texto, no? Entéro ojeroviáva hérare, o sea, Jehová, ojesalváta he'i. Ha ñande jajeroviárõ hese, jajesalváta. Upeichaite, aguyje Mimi la nde comentario, ¿no? Ah, justamente interesante, ¿no? Porque ko'ã porandu oĩva ko punto, ikatu ñanepytyvõ, ahora ñamorrazona hag̃ua ñane estudiante-ndi, ¿no? Porque justamente habla de eso, ¿no? Cómo se siente, ¿no? Por ejemplo, la última, mba'éichapa ere dice oñeñanduha Jehová nde reipuru jave héra, ¿no? Así que es importante explicarle muy bien esto al estudiante, ¿no? Ahí tenemos el video y contexto iñimportanteterei. Ja'éma haguéicha, realmente Jehová oipota jaikuaa ha jaipuru héra, ¿no? Pero avei Jehová oipota otra cosa, ¿no? Pero punto 5 dice, ¿no? Jehová oipota oiko ndehegui iñamigo. Bueno, primeramente jahechamína pe siguiente video, aheka ha atopa pe Ñandejára teete. Ha upéi apo algunas porandu. Por ehémplo, heta persóna ohóva por primera ves ñane rreunionhápe, ohechakuaa upépe ojepuru memeha Jehová réra. Ko vidéope jahecháta Soten Yuen experiénsia. Ha'e ningo oĩ va'ekue umi kámpo de matánsa oĩva Cambóyape. Jahechamíta mba'e eféktopa oreko hese oikuaa rire mba'éichapa héra Ñandejára. Aimérõ guare Cambóyape, umi kámpo de matánsape, añembo'e Ñandejárape. Péro upérõ che ndaikuaái kuri la héra. Che mitãrõ guare, ha'ekuéra chesepara che famíliagui ha chegueraha chemomba'apo arrotýpe, las cinco de la mañana guive las nueve de la noche peve. Ahechávo mba'éichapa umi ótro mitãme ojejuka, ajedesesperaiterei ha aipotánte oĩ peteĩ chepytyvõmi va'erã. Ha apensa en kualkiér moménto chejukataha avei hikuái. Péro che siémpre aguerovia oĩha peteĩ Ñandejára tee ikatúva chepytyvõ asẽ hag̃ua upégui. Un áño haguépe, che família odesidi rokañytaha Cambójagui. Roguata seis a siete mése rupi rog̃uahẽ hag̃ua Tailándiape. Che areko kuri veinte ermáno ha ermána, péro umíva apytégui cuátrontero ojesalva. Areko va'ekue peteĩ che tia siéga ha ojejokómante che ati'ýre oguata hag̃ua. Péro peteĩ díape oretopa hikuái ha ombokapu vaipaite orerehe. Ajagarra che tiápe, roñemombo pe yvýpe ha roñemomanoite gua'u. Apu'ã rire, aheka che tuvakuérape, péro ja ndatopavéima. Heta mésere ropyta umi ka'aguýre. Kualkiér kósa aheka ha'u hag̃ua ha avei añangareko che tiáre. Peteĩ jey, asẽ aheka álgo ro'umi va'erã, péro añandu'ỹre mombyryetereíma aha ra'e, ha añedesatina. Aguapy peteĩ yvyramáta guýpe ha che rasẽ soro. Amaña yvága gotyo ha añembo'e Ñandejára teépe. Che mitãite guive, Aaprende va'ekue añembo'e Búdape. Péro upe pyharépe che ha'e nañembo'eiha hína Búdape, síno Ñandejára teépe, ha ha'e chupe. Ñandejára tee, nde añete reiméramo, chepytyvõmína por favór, pórke akyhyjeterei ningo, aréma ndakaruvéi, chevare'a ha chero'yeterei avei. Ha añembo'epa rire, apyta ake pe yvyraguýpe. Upéi hasýpe ag̃uahẽ pe kámpo de rrefuhiádo oĩva Tailándiape, ha upépe ajotopa jey che famíliandi. Ore roiko kuri diez áño upe kámpo de rrefuhiádope, ha upéi rova Estados Unídospe. Péro siémpre aikuaase mávapa la Ñandejára teete. Roho diferénte kláse de rrelihiónpe, péro norontendéi mba'evete la ombo'éva hikuái. Peteĩ díape, ajukuévo koléhiogui, oñemboja che rendápe peteĩ karai hérava Harold, ha oporandu ikatúpa oñe'ẽ chéve Ñandejárare. Ha ha'e chupe ke si, ahecha rupi orekoha peteĩ Biblia ipópe, pórke akalkula orekóramo peteĩ Biblia ipópe, ivuénomante va'erã. Oñe'ẽrõ guare chéve añatende porã hese, péro nantendéi la he'íva. Upémarõ ha'e oñepyrũ oñe'ẽ mbeguemie ikatu hag̃uáicha antende chupe. Upéi oporandu chéve, Mba'éicha nde réra? Ha'e chupe, Che réra Soten. Upéi he'i jey, Nde réra Soten, che katu Harold, ha Ñandejára héra Jehová. Che núnka napensáiva Ñandejára orekoha avei héra. Ha upe ára guive ndacheresaraivéima Ñandejára réragui, opytaite voi che akã ha che korasõme. Harold ome'ẽ chéve inúmero de teléfono ha oporandu ikatúpa ohasa ótro día chevisita hag̃ua hembirekóndi, péro upéi che ava kuri ótro lugárpe. Upérõ che ndastudiái gueteri la Biblia, péro siémpre asegi añembo'e Jehovápe. Aikuaa rire Ñandejára réra, aha jey kuri peteĩ iglésiape. Pe omoakãva siémpre he'i Ñande Ru yvagapegua, péro ha'e núnka ndoipurúi Jehová réra. Upémarõ ahupi la che po. Ha'e chupe, Karai, ere jave Ñande Ru yvagapegua, mba'ére ndeeréi Ñande Ru Jehová? Mba'éicha rupi ndereipurúi Ñandejára réra? Ha osẽ he'i chéve, Ñandejára ningo nandeovligamo'ãi reime hag̃ua ko'ápe. Epytasérõ epyta, osino tereho. Upémarõ asẽ upégui. Ha ndoipurúi rupi hikuái Jehová réra, núnka mas ndahavéi upépe. Unos kuánto áño haguépe, ahenói Hároldpe, péro avave noñatendéi. Upémarõ aheja chupe peteĩ mensáhe de vos. Aipotaite imandu'a gueteri cherehe. Ha upéi dos semána haguépe, Harold oho ógape. Péro upe tiémpope che amba'apo pyharekue ha de día ake. Péro ha'e núnka noñentregái, heta vése oho jey ógape. Ha che katu asegi añembo'e Jehovápe omboumínte hag̃ua peteĩ chevisita va'erã. Peteĩ vuéltape, Harold ou jey ógape, ha upérõ otopáma cherehe. Ha ahechávo chupe ndaikatúi añe'ẽ, che resay pororopa. Avy'aiterei, pórke ha'e la omombe'u va'ekue chéve Ñandejára heraha Jehová. Tiémpo riremi, añepyrũ astudia peteĩ ermánandi, ha ha'e tuicha chepytyvõ ajeroviave hag̃ua. Jaikuaávo jarekoha peteĩ Túa ñanderayhu ha oñeinteresáva ñanderehe, tuicha ñanembopy'aguapy ha javy'aiterei. Péva chemomýi káda día aaprendeseve hag̃ua chugui. Aporandu jepi che instruktórape mba'épa ogusta térã ndogustái Jehovápe. Ha upéi ahárõ guare pe Salón del Réinope, ahendu hetaiterei vése Jehová réra, ha apensa, Ko'ápe che añerreuníta. Ajebautisa áño 2013-pe, ha pe che tia siegami aipytyvõ va'ekue pe ka'aguýre oikove gueteri avei ko'ag̃aite peve. Ko'ág̃a che areko pe priviléhio aipytyvõvo chupe oikuaa hag̃ua Jehovápe. Chéve g̃uarã ningo tuichaiterei mba'e pe priviléhio Jehová ome'ẽva chéve. Aikuaa oĩha Ñandejára tee. Aikuaa avei mba'eichagua persónapa ha'e. Ha iñimportanteveha, aikuaáma mba'éichapa héra. Ha'e héra Jehová. His name is Jehovah. Ermána Yuen ko'ag̃aite peve imandu'a ha ombohasa asy chupe umi mba'e vaiete ohasa va'ekue ha'e ha ifamília Cambóyape umi gérra káusare. Péro ko'ág̃a ha'e oreko esperánsa ha konsuélo oikuaa rupi Jehovápe, ha katuete ñande ñañeñandu avei ha'e oñeñanduháicha. Ko'ág̃a ermána Yuen iména ha imembykuñándi vy'apópe oservi Jehovápe. Muy bien. Por ahí te la experiencia, ¿verdad? Según entonces ko video, hermano-kuéra, mba'éichapa oipytyvõ Sótenpe oikuaa Ñandejára réra? Hermana Juana. Jahecháke ha'e michĩvie voi oñembo'éramo jepe pe iprovléma jave ótro Dióspe, ajépa ha'e ndoikuaái mboyve Jehovápe, ha'e siémpre oĩ segúra ke oĩha peteĩ Ñandejára tee, ha ha'e oñepyrũ oñembo'e chupe, no noñembo'evéima pe ótro Dios ha'e okreakuépe, síno ke oñembo'e pe ha'e okreápe Ñandejára teépe. Ha upéi kon el tiémpo okonose ko karai Hároldpe, no? Ha jahecháke ha'e omombe'u chupe oporandu guare chupe héra. Ha'e he'i chupe nde nde réra Sotén, ha che che réra Harold, ha Ñandejára katu héra Jehová. Ha jahecháke ha'e upéva oñongatu ikorasõpe, no? Que nunca más ha'e ndahesaraivéi Jehovágui. Ha upéi okonfia hese, entonces ha'e siempre oñembo'e chupe ha jahecháke upéicha umi ermáno og̃uahẽ hógape ha'e oñepyrũ ostudia. Aguyje ne comentario, Juanita. Hermana Mimi. Avei jahecháke ha'e heta oheka no porque oho pe iglesia-pe no, o ohendúrõ guare que no nombrái Ñandejára teetépe, o sea Jehovápe, ha'e oñeme'ẽ en cuenta que ha avei he'i pe paípe no, que mba'érepa no, o sea ha'e he'i que Ñandejára Jehová. Ha upéva che memandu'a, che avei ahekárõ guare Ñandejárape, Jehovápe, no, aha pe iglesia católica-pe ha aporandu chupe mba'épa los testigos de Jehová, ha he'i che, eguata ko'águi. Ejohéi nde juru he'i, ha ejebautiza jeýta eju hag̃ua como cristiano he'i che. Así que bueno, este, es cierto, no, porque ha'e heta oheka, pero ipaciencia haguére pe hermano otopa jey chupe. Upeichaite, upéicha avei ne comentario Mimi. Así que, che hermano-kuéra, iñimportante, entonces, jaheja rire ko video ñane estudiante-ndi, ¿no? Ya repasá, por ejemplo, Santiago 4.8, justamente por otra partecita, ¿no? Porque péva la ñanemokyre'ỹ, ¿no? Ñane estudiante-pe, ¿no? Oñemoag̃ui Jehovápe. Ha ha'e oñemoag̃uíta hese. Así que eso es lo que queremos. Justamente la pregunta dice, mba'épa Jehová oipota rejapo, ¿no? Entonces eso, ¿no? Acercarse a Jehová. Bueno, entonces, en resumen, ¿qué hemos aprendido en esta lección? Bueno, oye, resaltar, por ejemplo, Ñandejára teete héra Jehová. Claramente, ¿no? Jaikuaa upéva. Ha'e añoiténte hína pe Dios verdadero. Ha'e oipota jaikuaa ha jaipuru héra ikatu haguãicha oiko ñandehegui iñamigo, ¿no? Así que ko'ã mba'e ñahesa'ỹijo ko este día, ¿no? Interesante avei pe otra parte, ¿no? Pe parte meta, ¿no? Así que ñamokyre'ỹkena ñane estudiante omoĩ hag̃ua en práctica upéva, ¿no? Porque péicha oñemoag̃uíta Ñandejárare. Aguyjevete pene comentario iporãitereíva pejapóva, hermano-kuéra. Ajépa iporãite ko ã mba'e ñaaprende va'ekue ko este día. Mba'épa jahecha ra'e? Jahecha kuri mba'éichapa peteĩ ñane amígo pe ikatu ñahenói ñane ermáno heta mba'éicha rupi. David ojapo haguéicha. Ha'e ohayhueterei Jonatánpe, ha'ete voi chupe iñermáno tee. Avei ñaaprende mba'éichapa ko'ág̃a ijetu'úramo jepe Jehová organisasión ñanepytyvõ. Oĩ un páso adelánte he'i. Ha jahecha haguéicha ko'ã vidéope katuete omombarete ñane ermanokuéra jerovia hi'oraitépe. Mba'épa jahecháta pe semána oúva? Bueno, upéva ohoite jeýma. Bueno, péichante voi la tecnología. Mba'éiko oiko Eh, ohoite chehegui. Ahí está. Y bueno, cosa. Dispositivo electrónico o cómo te va? Ha okarga, ha okarga, ha opyta upépe. Mba'épa jahecháta pe semana oúva? Siémprekena jarrespeta Jehovápe. Péva ha'e peteĩ téma katuete jaikuaaséva mba'éichapa jajapo va'erã. Avei jahecháta mba'épa ñaaprende Davídgui orreaksiona lájagui Jehová ipochýrõ guare. Mba'épa, mba'éichapa nde rereaksionase avei? Aníkena reperde pe rreunión ótra semanagua. Ndaha'éingo upéva añónte. Reikuaápa la rejapótava oikóramo sarambi nde paíspe? Térã mejor dicho, nde siudápe? Mba'épa rejapóta? Pe'ã respuesta la próxima reunión-pe jaikuaáta. Así que aníkena japerde pe reunión otra semana-gua. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, ñapu'ãta ha japurahéita pe cántico número Cántico número 2. Péva héra. Jehová réra porãite. Péva hína omopyenda Salmo 83, 18. Ha upéi ñane ermáno Gabriel Pisatelli oñembo'éta ñandéve Jehovápe. Jehová ore Jára marangatu, roñakãty nde renondépe Jehová, roagradece ore py'aite guive ko mokõi aty Jehová, porque ko mundo Satanásgui heta hetave orejopy Jehová. Y necesitamos heta hetave ko información oremombarete ore jerovia Jehová. Roagradece porque esclavo de confianza ha iñarandúva, roreko ko aty Jehová, y roagradece porque necesitamos cada día más, Jehová, el alimento espiritual. Erovasa la congregación, Jehová, erovasa cada uno, ha avei entero hermano yvy tuichakuére. Roagradece mucho, Jehová, porque ko alimento espiritual, Jehová, añoite nde eme'ẽ oréve, Jehová, a tu pueblo. Upévare, Jehová, ikatu haguáicha he'i pe purahéi, ndaipóri ndeichagua, Jehová. Y es un gran privilegio ijojaha'ỹva oréve guarã. Jehová, rojavy meme ára ha ára, upévare rojerure el perdón. Hérava nde Ra'y Cristo Jesús ro'e ndéve taupéicha. Lisette, ¿vos Hola, estás Lisette. en alguna congregación de guaraní? No, estoy en la congregación español. ¿Y cómo le hice también? Sapy'arei reikuaa Carmen-pe, Lisette. ¿Cómo? No, no entiendo guaraní. Intenté Hablar leer en en guaraní. español, Juana, no. Ah, como lo leíste, como lo leíste bien, pensé que era de guaraní. Por casualidad, ¿le conoces a Carmen? No, la conozco a Sheila. A Ah, Sheila. Sheila. Ajá. A Sheila. No, yo pensaba, porque una hermana de español me había pedido la reunión, ¿no? El enlace de la reunión para pasarle a una chica que estaba ella haciéndole el estudio, más o menos una revisión. Y pensé que era ella, por eso me causó curiosidad. Perdón. No, no te preocupes. En mi congregación hay una congregación, o sea, en la misma, sí, congregación hay una congregación guaraní. Así que tengo amigas en el idioma guaraní también. Así Pero que manejaste muy bien el idioma guaraní recién cuando lo leíste. Sí, no, hay algunas palabras sueltas que entiendo, por eso mismo, porque como tengo amigas en guaraní, he ido un par de veces a sus reuniones, entonces, bueno, más o menos sé cómo se lee. Y bueno, algunas palabritas sueltas, como les comenté. Qué Pero bueno, qué bueno. bueno Así que que nos te acompañes. esperamos, guaraní. Hay mucho trabajo para ayudar a las Hay personas mucha que hablan en necesidad, guaraní. ¿verdad? Sí, sí. Mucha, mucha gente en el idioma Sí. guaraní, es verdad. Mucha Sí. necesidad. Bueno, Hola, gracias. familia Penayo. Un gusto que estén ahí, aunque no nos vemos. Buenas tardes para todos, ¿eh? Yo también. No, Hola, sí, yo los ¿cómo? saludé. ¿Cómo No prendo están? la cámara porque se me corta el internet. Bien, estamos bien. Bueno, ¿te mejoraste vos de tu salud? Sí, sí, estoy mejor. Estoy con antialergia, esas cosas que me quedaron, pero bien, bastante bien. Ahora tengo un ojo que como conjuntivitis, parece todo rojo, me arde. Bueno, bueno, chiquitín bien también. Sí, sí, recién acá estaba ahí, ya se durmió. Estaba ahí durmiendo en la silla y ya se fue. Bueno. Estamos Y saludo solos, a por Virgilio. eso no Saludo a fuimos. Virgilio también. Dale, le digo a Cristina que no está él, pero por eso no fuimos también. Claro. No, yo no pude ir, vos sabés que fui hasta Espora a esperar el.